Malawian Camera. Yayi nkhani pano ndiyakhuzana ndi kupsya kwa Reserve Bank. Timamva ndithu anthu ena kuyankhula nkhani imene ya Reserve Bank kuti yapsya yatere zinthu zata ndiyebe ngati mkulu yusana ziyankhulapo komabe Pastor Shumba anapita ku Reserve Bank komweko ndi kumene ndithu apeza information yonse. Ndiye tingokhala pompo kuti timve kuti nkhani kuti bwanji. Malawian Cameras. Madzuka banja Malawi nonse. Greetings everyone. How are you doing? It's very much concerning what happened. The MC government, the MCP government, ataona kuti sangathenso kubweza ndrama zimene akhala akuba. Aganiza kuti ndi bwino tingocha Reserve Bank. Tikaocha Reserve Bank, it shall never be traced. Ndipo it is very much painful kuona kuti akudzona kuti akutuluka mboma after mavota akachitika. Ndipo azazindikiridwa kuti abandalama angopanga zoti tingocha Reserve Bank. And everything that tikuzotapanga should be said kuti drama zapya ku Reserve Bank. What kind of politics is this? In the history of Malawi, we have never heard that the Reserve Bank is burning. Everything like this, every incident like this is a sure sign to say the ruling government is a thief. They have stolen money which they know they can never replace it, and decided to burn the Reserve Bank. Never vote for this government. You should not vote for this government. We have seen over time in Mozambique, there were chaos in Mozambique. People were marching in Mozambique, but they never burned a Reserve Bank. But Chakwera, a corrupt Chakwera, useless Chakwera and MCP government, they decided to burn the Reserve Bank. What kind of behavior is this? Vote DPP. Malawi anzanga pamene ndayima pano ndi pa Reserve Bank of Malawi ku Blantyre kuja amanena kuti dzulo kunayaka moto mutha ndithu kumaona ndithu kunena kuti no Reserve Bank ndi imeneyi. Ndiye ndafikapo ine Pastor Shumba kuti ndichitire umboni kuti ndithu moto odi unayaka. Nkhani ndionena kuti kuchipinda china cha banki imeneyi kunabuka utsi. Ndiye kutabuka utsi kunachitika kuti anthu ndithu anathamangira kuona kuti utsi kodi ndi chani. Ndipo mwamsanga utsiwo sunapitirire unazimitsidwa. Ndipo palibe chimene chaonongeka mu bankimo, palibe china chilichonse anthu leroli ogwira ntchito akugwira ntchito very successfully. Palibe ngakhale ndalama imodzi imene yapsya kapena ma forex currency amene aonongeka kuno ku Reserve Bank ya Malawi mu mzinda wa Blantyre. Choncho omvera zimene munamva dzulo kuti Reserve Bank ku Blantyre ikupsya, ayi ndithu unangokhala utsi chabe kuti umafuka pamalopo. Ndipo mwansanga kunabwera anzathu amazimitsa moto kuzazimitsa. Ndipo palibe chimene chaonongeka ngakhale chokhuzana ndi ku banki, forex zonse zili bwinobwino whatever. Timangofuna tikupatsireni report limene kuno ku Blantyre mu mzinda umenewu kuno ku Reserve Bank ya Malawi. Mwakoma nonse a Malawi, khalani pamwepo zambiri tikupatsirani mu nkhani zathu za 2:30 masana uno kuti timve kuti kodi ku Malawi kukuchitika chani. Ati ndikupempheni a Malawi nonse kuti pansi pa ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, a Malawi talephera kuchita achieve masomphenya amene tinali nawo kuchokera mu chaka cha 2020 kufika chaka cha 2025. Inu mundivomereza a business anzanga, a mipingo anzanga, a maofesi a ntchito zosiyanasiyana. Palibe chimene mwakolola mu zaka 5 zimene za ulamuliro wa Lazarus McCarthy Chakwera.
potengera ndi mavuto akulu amene takhala tikumana nawo mdziko muno, amene alephera kukonzedwa mu zaka 5 zimene timalingalira kunena kuti MCP ndi zipani zina zimene zinapanga nawo join zikhoza kuthandiza Malawi osiyanasiyana mdziko lino. Ndizompesa chisoni kuti pofika mchaka chino president amene akulamula dziko akanene kuti mundikhululukire ndinali bize kuphulitsa zithupsa komanso kuongola mafupa, pamene yekha ndi pakamwa pake anatiwuza kunena kuti mu zaka ziwiri zokha akhonza kulikonza dziko lino ndi kubweranso kukhala Malawi watsopano. Ndipo anapitiriza kunena kuti ngati sakwanisa mu zaka ziwirizi azatula pansi udindo wake ngati president. Ndichompesa chisoni kuti Amalawi ambiri ayankhula kumuuza Chakwera kunena kuti walephera dziko tula pansi udindo uja akukakamirabe. Ndi pamene akubwera kwapempha Amalawi kunena kuti mundiyesenso mu zaka 5 ndipo Malawi ndi musintha. Ndiye tikukhala ndi mafunso kuti Malawi amusintha mwa mtundu wanji pamene wamulaka mu zaka 5 zimene iye akanabwera ndi mphamvu, akanabwera ndi mkokomo, akanabwera ndi zitsanzo zimene zinali mmutu mwake ngati munthu amene amaganizira dziko lino mwamasomphenya nkulikonza dziko lino ndikulisintha kukhala dziko latsopano. Mu zaka 5 zimene zizadutsa za Malawi tisayiwale titakumana ndi zinthu zoyipa zimene sitimaziyembekezera. Taluza azibale athu amene akanatha kutenga nawo gawo kutukula dziko la Malawi. Amalawi ndi zambiri zimene tingathe kuzifotokoza, koma sitikufuna kukamba zonsezo mu nthawi ino. Koma inuyo ndinu mboni, chaka chino kulibe chakudya china chilichonse chimene tingachivomereze kuti tachilandira mdziko lino, chifukwa chakuti gawira fertilizer wotsika mtengo motenga nthawi kwambiri, pamene anthu amadziwa kuti mdziko muno anthu amadzala October, November kapenanso kumayambiro kwa December. Koma fertilizer kuzatipatsa mwezi wa February. Cholinga chawo chinali chani ngati boma? Mesa amatiza kuti iwo akonzekera kale abweresa kukulitsa njala mdziko muno, zimene zatayisa chikhulupiriro Malawi wina aliyense ndi ulamuliro wa Lazarus Makathi Chakwera. Pamene tikusendera ku zisankho zimene zikubwera za 2025, Amalawi mphekesera zikumveka kuti ali ndi maganizo ofuna kusintha chisankho chichitike chaka chammawa. Chonsecho tikawerengesa anasintha kuchoka mu chaka cha 2019 kufika mu chaka cha 2025, ndiye kuti atenga kale zaka zokwana 6 akulamulira mdziko muno. Koma Malawi ndizofisa chisoni kuti akulingalira maganizo ofuna kusintha. Izi zikuonesa kupera kutenda kuti anthu achifukwa akulephera kulamulira mwabwino, mwausogoleri, mwamphamvu, mwa nzeru, akufuna azilamulira nomwe matsenga, mwa masiramusi, mofuna kuti pusisa ife Malawi kuti tiwerenge sitipu zati anthuwa alamula zaka zokwana 10 pa ulamuliro wawo. Ngati tivomereze kuti chisankho chisinthe chichitikenso next year. Mali ndipemphe Amalawi akufuna kwabwino kuti tisalolere tonse timange chimodzi kunena kuti kusachitike masankho ngati amene wa mchaka chammawa. Masankho achitike chaka chomwe chino, masankho achitike pa 16 September, ndipo zikhale zovomerezeka chimene anachikonza ameki. Chifukwa akhala kutiuza kunena kuti akonzekera mbuyo mwesemu, akonzekera ndipo chichonse chili muchimake. Chimene ife timachiyembekezera. Koma zakusinthazo ife ngati Amalawi eni dziko, eni nthaka, sitikuvomera ndipo sitikulola kuti zimenezi zichitike. Atizunza, atipanga nkhanza, amangidwa anthu, tamangidwa ma-activist, amangidwa azitsogoleri sabo popanga nkhani zenizeni kumatengera anthu ku khoti alibe ma evidence chifukwa chongofuna kusangalatsa anthu andale amene akulamula. Apolisi pogwira ntchito yanu timakupempha kuti muzigwira ntchito in a professional way. Koma mwonse kuti simugwira ntchito ma professional way, koma mukugwira ntchito mongofuna kusangalatsa mtundu wa anthu umodzi okhawo ochepanso kuti azinena kuti niyo mukugwira ntchito. Malawi, Camera.